Issarlik kiguserigama. Kigutikka putoqarmata. Taava aatsaat Qaqortumi noorikkat 74-imi ilinniarlunga aallarteqqippunga. Tassa 76-imi naammassivugut arlaliulluta Kalaallit Nunaat tamakkerlugu taamanikkut ilinniarluta pisarallaratta tassa Aasiannut naammassiartorpugut. Taava tassa 76-imi allagartartaarpunga. Tassa illit nammineq piapisuusutit mamakujuttutortaravit. Ippassaq nakoorsiarama. Korkanut, ja. Kunuk maannakkut qeritilaalerparput kigutinnguit ilaa. Oqartarpugut sinitsillugu. Cecilie Høegh Olsen, ukiut 40 matuma siorna, ukioq ataaseq illumiinnermini nalaani, kigutilerisut ikiortaatut ilinnialerusussinnaannginnersoq aperitippoq. Akuersivoq. Ukiut ingerlanerini allanik atorfeqartaraluarpoq, kigutilerisulli ikiortaatut sulineq nuannernerpaammat uterfigeqqittuarpaa. Nå, Kunuk, assat tigummissavakka, aa? Cecilie Høegh Olsen 1970-ikkunni Qaqortup kigutilerisarfiani sulinerminut atatillugu nunaqarfinnut angalaqataasarpoq. Nunaqarfiat ornittarparput soorlu Eqalugaarsuit Saarloq Alluitsuppaa Ammassivik. Aamma Qassimiut. Tassa taakku ornigarisarparput soorlu juullip tungaanut. Taava aamma januaariminngaanniit soorlu ima aalaruttulernerani ilaanni naaliinnalaartarpoq. Ima soorlu Lora taamanikkut nakkursaq angallatigivaa. Taava tassa taassuminnga angalasarpugut. Tassani sinittarpugut. Tassani nerisarpugut. Soorlu igasoqarpoq. Ingiinnarluni nuannertaqaaq. Suliffimmi atortut ikigisassaanngitsut nunaqarfinnut nassarneqartarput. Karsit eqqaamanerlunngikkakka immaqa 14-innguatsiarput karserujussuupput. Assartugassat aamma taakkua imaat imaannaanngittaqaat. Soorlu tassani Lorami isseraakkaangami ilaa qilersorneqartarpoq karsarparujorujorujorujussuup ilaa. Taava tikikkaangat ulapittaqaagut taamanikkut illoqarfiat qanoq karaangatta. Soorlu naammassiniarserisarata ilaanikkiariarluta. Soorlu makkua inikinnerusut. Ullaakkaminngaanniit aallartikkatta ilaanni unnussuarmik sulisarpugut ilaa aamma taamatut inuusunnermiguma qasinniluarpoq immaqa. Nuannertaqaaq imaat tassa ilaanni naammassilluta tassa aallartarpugut angerlamut. Tassa suna tamarmi nassarneqartarpoq soorlu issiaviit taamani ilaa soorunami qangakkajaagami ilaa karserujussuarmik ilaa ukua qernertik tunullit ilaa taakkua karsi. Tassa isseraanneqartarpoq soorlu aamma makkua ilaa soorunami allaanerup ilaa. Soorlu uani assimi pigivara imaat. Ja. Soorlu una. Tassa eqqaamavara taamani Ammassivimmi suliartaratta. Soorlu tamakkua una aana imaat issiavik. Taanna ammukartittarpoq imaluunniit tassami nallartittarpoq imaluunniit ammukarsinnaavoq ilaa taamatut. Soorunami automatimiinngitsoq immitsinnut assatsinnut ilaa taanna aamma erloqinalaartartukuluuvoq taanna suliarissagaangatsigit. Taava imaat. Soorlu makkua aamma qillaritit. Aamma karsimik aamma poorsimasarput soorunami taamatut. Soorlu aamma suuginneq oqartarpugut milluaatit. Tassa tamakkorparujorujussuit aamma imaat maskiinaraqartaratta sarfatortut ilaa aallarteriarlugu taama ilaa benzin atortunnguatsiarpoq. Imaat atortaruarput aamma tassa taanna. Ilaanni tassa taanna atorluaqaarput. Soorlu makku Alluitsuppaani pigaangat ilaa taakkua elværkeqaramik taamanikkut eqqaamanerlugu. Naamik, siullermik aallarteqqaaratta tassa imaat tassa aamma taanna atortaruarput. Aamma ataatsimik eqqaamavara aamma 66-imi imaat Alluitsup suli ineqarallarmat. Aamma Alluitsumik suliartornikuuvugut. Taamanerujorujorujussuuvoq. Nuanneq. Ukiuni arlaqalersuni tusartuarpagut nunatsinni kigutillerisunik amigaateqartoqartoq. Vikaarinik taasarparput ilaa tikitsillugu. tikikkaangamik ilaanni ataaseq ilaanni qaammatit marluk. Assigiinneq ajorput, suliaritertarput. Aamma qujanaqaaq tamakkua ikitarmata soorunami. Maani soorunami inuit amerlanermik inuppassuarujorujussuugamik. Taava tassa taamaasilluni agguataarluta tassami ilaa soorlu ullaakit nakorsiaraangama uani qitiusumukaraangama ullaakit taava agguataartarpaat. Illit uungassuutit, illit uungassuutit soorlu oqaritta uanga Nuussuarmiippunga maannakkut. Tassami nuussualiassuutit tassami Kangillinnguani Nuussuarmut, Qorsussuarmut Uskimut taava centralimi imminut ilaa taakku tamakku nakorsiat agguaanneqartarput. Tassa imaat, ilaa ilisarisimasarparput soorlu ilaa immikkuullarikkattami tamallu ilaa qaqutigoorsuaq aatsaat naapittarpugut ilaanni soorlu personalemioqassaaq ilaa naapittarpugut nuannertaqaaq. Taava annermik tassa taanna soorlu uani maannakkut sulivunga ilaa. Qaquguaasiit aatsaat takissavarput ilaa tamakku. Taava ilaanniluunniit takkut ajarparput kigutileriarluta tamakkua vikaarit tikissimagaangata unamik kinamik unamik kinamik nalusarparput. Qoortarpugut. Takunaguaasiit aallarsimavoq. Sungiutiinnarlugu aamma ajunngilaq. Ja, sungiutiinnarparput ajunngilaq. Kigutilerisarfimmi atortut ukiut ingerlanerinni ineriartorsimanerat malunnarpoq. Ullumikkut suliffik allaaneruleraluartoq Cecilie Høegh Olsenimut nuannertuaannarpoq. Malunnarpoq maannakkut ilaa allanngoriartornermi ilaa maannakkut immaqa atortorissaaratillu saqqummernerusut ilaa maannakkut aallunnerineqarneroq. Taava maannakkut manissalerparput. Ilaa kiigaangavit, ja, taanna ataanassaaq ilaa. Kiigaangavit imaat ippinnannginniassammat manissarlugu. Ja, suliffiga tassa nuannarivara, ilaa nuannareqaara. Soorlu immaqa nuannarinerpaasarpara, nuannarinerpaavara suleqatigiilluarneq ilaa. Tassa taanna pingaarnerpaaq suliffeqarfimmi tamani. Soorunami aamma inuit tamakku assigiinngitsut qigatta ilaa tamakkua. Suna aamma saqqummertarput ilaa. Tassa uanga nuannarinerpaavara ilaa. Suleqatigiinneq ilaa. Nuannaarluni. Ingammik soorlu ilaa. Akileriikkaanni soorlu uanga sulillugu ilaa. Paaseqatigiilluni. Nuannaarluni. Angerlartarpugut nuannaarluni ilaa. Pissarsiaqarluta qamuuna. Tassa aamma, tassa taanna annermik immaqa taasinnaavara. Soorunami taama taava nuannersartaqaagut aamma illartaqaagut allatulli aamma naalanngikuluttarta ilaa tassami taakkuinnanngoraangatta, ja. Kigutilerisarfimmi naammattuugassaasartut ilagaat inuit kigutileritinnissaminut ernumasut. Nalunnginnaasarput aamma ilaanikkeeriarlutik. Taava ilaanni oqartarput meeraagallarama taamanikkut ima. Pissutsit allaagallarmata. Taamanikkut avaarnikuunermik ersituunngornikuuvunga. Kisianni maannakkut akuttup taamatut qujanartumik. Aamma meeqqat ila mikisuaqqalluunniit pikkorittaqaaq maannakkut. Soorunami aamma annilaangaseqartarpoq aamma tamakkua. Sumiluunniit aamma naapitassaasarput soorunami. Kisianni maannakkut allanngoriartorneq isumaqarpunga qanganinngaanniit ila. Aallulluarneq tassami qanoq taasarpaat, soorlu immaqa ingerlalluartut ila soorlu taama kiguteriartittarneq taakkua ila. Avaartartut ikinnerukkami. Tamakkua immaqa nungungajannikuupput. Tassami ila akuttusuut uanga naammattoortarpakka taamaattoq. Naammattooraangakkit? Ja, tassa aamma qangaanerusoq soorlu eqqarsaatigalugu qangaanerusoq tassami aamma saamarsaasaqaagut ila. Assut. Saamarsaanni. Soorlu ila assaaliinnaq tigummiarlugu ila oqaluffigalugu ilaanni aamma eqqississinnaasarparput taamatut. Aamma nuannertarpoq taanna. Suliffeqarfimmi aamma mianersugassaqartarpoq. Tassa soorunami aamma mianersuusassaq arlaqarpoq maani. Maannakkut aamma tassami atortorissaaratta maani qujanartumik imaat. Soorlu mundbindeqartarpugut. Taava aamma aaqqatit taakku aamma pinngitsoorsinnaanngilarput maannakkut. Soorlu qangaanerusoq tamakku atortorinngilarput. Aaqqateqanngilaq aaqqatit naluarput soorlu. Taava aamma mundbind tamakku aamma atortorinnginnatsigit tassa taamatut ilaasusarput soorlu maannakkut eqqarsaatigileraangat kingumut qiviarlunga. Taava immaqa. Kakkaak, ilaa. Ja. Taamanikkut tassa Kviksølvip imatut suliarisarparput imaat. Uuttortariarlugu uuttortaatsiarakkasi. Peqqissaarfarit ila. Una aamma kviksølvi imaat, kuilaaraangatsigit siammapallattarami. Soorlu nerriviup qaavanulluunniit. Taava nalunermut katerseritsigit imermik ila ikisarparput. Ila tassa suliassat nalunnginnartut suliarigatsigit sunaaffa aajuna tassa imaattoq toqunartinut ulikkaarnasi tassa. Soorlu eqqarsaatissaanni soorlu sølvi ila taamanikkut, taamanikkut uanga siullermik tassa sulilerama imaakkami, ukua sølvi atortakkagut, uuttortariarlugit. Taava missigiikkaangamik taava taakkua itimmattunik ilariarlugit ammalersartarparput ila. Imaat, kattutsillugit ila pulverit. Tassami taakku qajuusaasut pulver. Taava aamma kviksølvertaa. Taakkua tassa imaaliorlugit suliarisarparput. Aamma kattutsivinnissaata tungaanut. Taava taamaaleriarlugit naammassigaangat aamma ukua atorlugit, pussuit atorlugit imaat, kigutereersuupput taamaasillutik tassa ikioqatigiittarpugut. Kigutilerisut ikiortaat kviksølvi atorlugu sulisarsimasut inuunerminni ippinnartunik naammattuusartut nutaarsiassaqarfinni ukioq sammineqarpoq. Tassa uanga tassami ukiorparujussuit taanna suliffiginikuuakka naluara taarnarpiaanersoq tassami ila, eqqumiitsunik timinniuteqartarama aamma ilaannikkeeriarluni aqukkuminaatsimik. Soorlu nukissaarullunga ilaanni allornissaraluunniit ilaanni nangiaralugu silakkaajunngikkaluarluni suli manna annernersiagama nangialerlunga aamma nassuiaruminaattarama taanna. Taava ilaanni sivisinaarpallaaraangat ilaanni ulloq naangajallugu tassa nalaannartariaqartarpunga. Ilaanni sivikittarpoq, qujanartumik taanna sivikittarnera assut tuppallersaatigisarpara. Taamatut nalligikkaangat eqqarsartarpunga. Naa, kiisami tassa, naa, kiisami tassa ila immaqa ajortunnguaq. Qujanartumik qaangertarami tassa pitsaavoq ila. Taava eqqarsarpunga ila tamakkua, saqqummiunneqanngikkallarmata eqqarsaatigissimanngisaannarpara taamatut ila. Soorlu kviksølvi pillugu ila soorlu maannakkut saqqummeriartarama ila taamanikkut uanga qanoq atorsimagippat ila tamakkua. Soorlu aatsaat silastik ilaatut ila. Immaqalu tamakku, immaqaana tamakku. Soorunami nilunaqaaq misissorneqanngilagut suli ila tamanna pillugu kisianni tassa Danmarkimi misissuipput tusarpakka. Aamma tusaraluarpoq. Tassami tusarpara aamma Kalaallit Nunaanni aamma taama iteqaqqittumik kisianni tusagaqarneriarluta. Neriuppugut taanna suliaq imaat, unissanngitsoq. Maajip ingerlanerani nunatsinni meeqqat inuusuttullu kigutaat pillugit nalunaarusiamik saqqummiussisoqarpoq. Meeqqat quliugaangata qulingiluat kigutaat putoqartartut nalunaarusiap ersersippaa. Kigutinnguassat paarilik. Tassami ilissuukkut akisussaaffissi ila. Ingattami soorlu mikinerit angajoqqaat ilaagaat tassa angajoqqaat annermik akisussaaffigisarpaat. Akisussaaffigivaat. Ja, akisussaafferujussuuvoq aamma. Soorlu oqartarpugut aamma ila. Qulinik ukioqalernissaata tungaanut ikiortassavat. Taava tassa taamaasilluni aamma angajoqqaat ilaaqataat immitsinnut suleqatigiilluta taava tassa tamanna anguneqarsinnaavoq aamma. Soorlu aamma mamakujuttorpallaannginneq soorunami aamma mamakujut inerteqqutaavinngikkaluartoq soorlu. Mamakujuttortariga aamma salilluartariga taava tassa ima soorlu suut taanna tamakkua. Taava aamma ingerlaannaq nerisinnaavutit taanna imaat, plastikkiugami. Ila, sølvilersimasuugaluarsi aatsaat uagut nerissagaluarputit. Tassa pikkoreqaatit, kunuup pinnguamik pissutit, aajuku pinnguat imminut ujasissuutit. Misillerfigisarparput ila suut tavanserpallaaraangama aamma, nalunarneq ajoramik. Innarlilersut. Taava iluarseqqissinnaaneq ila aatsaat nammineq paarilluaruni. Maa angisinnaallugu. Taava suut tavanut taakkua assut sukkaqartorujorujorujussuugamik. Suut tavanserpallaannginnissaq ilaasa paasilluartaqaat. Tassa tamakku soorlu meeqqat ilaanni inuusuttuarnerat tassa tamakkuninnga ila imigaqarluartaramik. Kisianni ilaa ilaanni paasinnilluartaqaaq. Kigutilerisup misissuigaangami kisitsisinik taakkartuisarpoq. Taakkulliukkut kisitsisit qanoq isumaqartut? Ja, tassa taakkua paasisariaqartarput soorlu qangaanerusoq bogstav atortarparput. Soorlu kigutigissaasoqanngikkallarmat taamanikkut. Ila oral, facial, mesial, lingual, taakkua ila tallimaagamik imaat. Tassa taakku allattorpartarparput kivitsorluunniit putoqarnersoq. Kisianni tassa maannakkut kigutigissaasut annermik misissuisalernikuugamik. Taava tassa taakku imannak maannakkut kisitsisaanerusut. En, to, tre, fire, fem, tallimat. Kisitsisit atortarpaat. Taava uagut tassa allattuusarpugut. Taava imannak oqarpat 4 plus, qanoq isumaqarpa? Ja, 4 plus. Soorlu oqaat, uani soorlu issiavutit ila. Taava 4 plus ila. Plussiugami una qulaa. Taava minusiulluni ataa uanngaanniit taamatut. Qalaasassanngussamik erroqqaarlugit aatsaat. Maskiinamut uuminnga. Suu, taava tassa taakkua errorumaarput. Amerlanerit naammagileritsigit errussapput. Naggataatigut uuminnga qalaasivimmut. Una autoclavemik taasarparput. Uunga qalaatissapput. Sakkortoorujussuuvoq taanna bakteriaat. Ja, tassa ulapittaqaagut taava ullaakkiminngaanniit tassa arfineq-pingasunooraangatta, ilaanni tanneq pingasunut taava imaat, soorlu assersuutigalugu meeqqerissagutta ullaakkut meeqqanik aallertarpugut. Naammassigutsigu aamma allamik aamma aalleqqilluta, ila taamaaliortarpugut. Taava aamma inersimaserissaagatta aamma tassa taakku utaqqisarput tulleriiaarlutik. Tassa taamatut ulloq ingerlasarpoq. Tassa ilaanni ulapittaqaagut assut. Ilaanni aamma qujanartarpoq ilaannikkeeraalluta aamma imatorsuaq ulapputeqarmajaarpoq. Angerlarlunga iserama. Pikkori oqarpoq anaana.